pentingnga kaulâ sareng ajunan ka'dinto ajhâlân ka Allah, buru ka Allah, abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun kaulâ sareng ajunan parappa'na sakè', parappa'na pellengngen, ampon. Sobung alasan kaulâ sareng ajunan, dimma ta' entar koloman, ko' pellengngen malemma. Pokok ka'dinto dhâbuna, mangkat bân makè la sakè', makè la dâ' remma mangkat bân. Anapa dhâbuna? "Wala tantadhirus sihha." Jhâ' ngantos sehat. Ngajhi osa ngantos sehat, man. Anapa? "Fa inna intidharas sihha battalah." Karna ngajhi ngantos sehat nèka, anu, korang bhâghus. Korang bhâghus. Dhâddhi, ko' malem saporana ta' entar ka musliminan. Arapa? Ta' patè sehat ko'. Ah, ta' alasan ghânèka. Sobung alasan. Mon ngajhi nèka sobung sakè', sobung penuh. La mangkat. Iyâ padâ sè ngoca' la mandhârân bisa. Iyâ, sabâb. Boh, napa maksodda, Kèyaè? Ma' polè sampè' dhâghingnga manossa, Jong. Dhâghingnga hèwan. Noro' janazana orèng soleh, ta' èkello' apoy naraka, Jong. Dhâghingnga hèwan, napa polè dhâghingnga manossa. Bâ'na noro' kèng karna cinta ka Habib Hasan bin Soleh jiyâ. Saèngghâna dhâghingnga jiyâ èmassa bi' bâ'na, èsabâ' ka apoy, ta' èkello', Cong. Ajiyâ manabi dhâghing la kodhu cinta ka orèng soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. وليا مرشدا، أما بعد. حضرة العلماء، حضرة المشايخ، para alim, ونخص بالذكر ajunan sè molja Kyai Muhammad Mahrus Abdul Mu'id, sè abdhina hormatè sareng ta'dhimi ajunan sè molja Kyai Badrut Tamam Ahmad Mursyid, jhughân abdhina hormatè sareng ta'dhimi sadhâjâ ajunan anggota kolom, alumnian, sadhâjâ undangan, sadhâjâ tatangghâ sè hadir è malem samangkèn ka'dinto, sè abdhina hormatè sareng ta'dhimi. Alhamdulillah, kalabân ma'ona rahmah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, pan-bârâmpan kalè polè kaulâ sareng ajunan bisa aghi-pangghi bân bisa èpalong-polong sareng Allah. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto dhâddhiyâ papangghiyân sè barokah. Amin, Allahumma. Shalawatullah wa salamuhu, moghâ-moghâ tep-teppa èatorraghina dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi anqadzana min dhulumatil jahli ila nuril huda, sè ampon nyalamettaghi kaulâ sareng ajunan, sè ampon ngangkès kaulâ sareng ajunan dhâri alam kapettengngan, dhâri alam kadhaliman, atojjhu dâ' ka alam sè saè, sè tèra', èngghi ka'dinto kalabân bâdâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lèbât abhâkta Al-Qur'an bân Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan bisa along-polong polè, ka'dinto mènangka sala sèttong cara, sala sèttong buktè jhâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala parappa'na ngasokanè bhâghus dâ' ka kaulâ sareng ajunan. Ponapa buktèna? Èngghi ka'dinto èpaalong-polong, èpaju'-toju' neng è tempat sè saè, bân apolong bân orèng sè saè. Karana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha azza wa jal la yadfa'u bil muslimis shalih an mi'ati ahli baitin min jiranihil bala." Ka'dinto manfaatta kaulâ sareng ajunan lebur along-polong manyemma' dâ' ka orèng sè soleh, along-polong bân orèng soleh. Ponapa dhâbuna? Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngangka', bhâkal maèlang dâ' kalabân sabâb orèng soleh, kalabân sabâb sèttong orèng soleh, 100 keluarga, 100 kepala keluarga di antara tatangghâna ka'dinto dhâri musibah. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng soleh sèttong saos, ka'dinto bisa ngangka' 100 keluarga dhâri pan-bârâmpan musibah. Tatangghâ è ghir-pèngghir ka'issa, èangka' musibana sareng Allah, èangka' bhâlâina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi along-polong bân orèng soleh. Bân, coma, orèng soleh ka'dinto, dhâbuna, "Ma tadhharu barakatus shalih ala man sahbihi illa ba'da mautih." Ta' paddhâng, ta' tampa' barokana apolong bân orèng soleh ka'dinto. Ta' tampa' barokana, ponapa nyamana, ngabdi ka orèng soleh ka'dinto, kecuali sè orèng soleh ka'dinto ampon sèdhâ. Kecuali orèng wali ka'dinto ampon sèdhâ. Nah, dhâddhi, Samangkèn kaulâ sareng ajunan serrèng ngabdi ka Kèyaè Mursyid, serrèng apolong, serrèng èdhikanè, serrèng kon-pakon. Èngghi mungkin ta' patè tampa' barokana. Tapè ketika tampa' barokah ka'dinto ketika orèng sè soleh ghellâ', orèng sè wali ampon èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, lambâ' ka'dinto bâdâ ulama asmana Syekh Muhammad bin Husain Al-Bajali. Nah, beliau ka'dinto è sèttong bâkto pernah amèmpè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna sè ghi' bhuru, orèng ka'dinto manabi amèmpè Rasulullah cè' saèna. Dhâddhi manabi bâdâ alumni sè bisa amèmpè Rasulullah, ka'dinto ongghu-ongghu saè, ongghu-ongghu ontong odi'in, karena bisa ngatèla langsung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ta' bisa, ta' bisa, manabi sampèyan la amèmpè Rasulullah, ka'dissa haqqon, ka'dissa Rasulullah ongghu. Fa inna syaitan, karena sètan ka'dinto ta' bisa aropa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, Syekh Muhammad bin Husain Al-Bajali ka'dinto amèmpè Rasulullah. La è bâkto amèmpè ka'dinto mator Syekh Muhammad bin Husain Al-Bajali, "Ya Rasulullah, ma afdalu a'malil birri fi hadha zaman?" Ponapa kalakowan sè palèng saè, sè palèng bhâghus, sè palèng agung è zaman kadhi samangkèn ka'dinto? È zaman sè la rosak kadhi ka'dinto, tanggimongan kadhi ka'dinto, halal bân haram padâ ta' èpangghi samangkèn. Bahkan ponapa polè sampè' ponapa nyamana, haram, syubhat, la ta' èkèn-rèkèn bi' kaulâ sareng ajunan. Mator, "Ya Rasulullah, ponapa kalakowan sè palèng saè, sè pantes èkalako neng zaman samangkèn ka'dinto?" Nah, akhèrra Rasulullah adhâbu, "Afdalul a'mal fi hadzal waqt julusuka baina yadai waliyillah." Palèng otamana kalakowan, palèng otamana amal, sè palèng bhâghus èkalako è zaman satèya, iyâ arèya along-polong bân orèng soleh. Along-polong bân orèng wali, serrèng acabis ka orèng wali. Karna ponapa? Karna sabâb kaulâ sareng ajunan semma' ka orèng wali, semma' ka orèng soleh, ka'dinto kaulâ sareng ajunan dhâggi' bisa tanoro'. Sè ka'imma dhâbuna ulama, "As-sahib as-sahib." Kanca ka'dinto noro'. Mon akanca bân orèng sè ta' bhâghus, ka'dinto mau tidak mau sampèyan ka'dinto pagghun noro'. Wa imma sakonè' atau bânnya', pagghun noro' sampèyan. As-sahib as-sahib. Bahkan hadis masyhur ka'dinto, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng ka'dinto tergantung akhlakka, aghâmana kancana. Ghulâ bân sampèyan ka'dinto tergantung kancana sampèyan. Ghulâ bisa, ponapa nyamana? Anilai sèttong orèng, ka'dinto bisa. Kalabân ponapa? Kalabân congngo' kancana. Manabi kancana saè, ka'dinto insyaallah ta' jhâu bân kancana ka'dinto. Lah, begitupun jhughân manabi kaulâ sareng ajunan lebur masemma' ka orèng soleh, bahkan ngabdi ka orèng soleh, ka orèng wali, mau tidak mau, kaulâ sareng ajunan ka'dinto ghânè' sakonè', bânnya' atau sakonè', bisa noro' lalampana orèng soleh. Sampè' dhâbuna, "Walau lahdhatan," makè sakejjhâ', "khairun min an tataqatta'a fil ibadati irban-irban." Lebbi utama sampèyan ka'dinto acabis ka orèng soleh, along-polong bân orèng soleh, sampèyan ka'dinto lebbi utama ètèmbhâng ibadah, dhâri sakèng bânnya'na ibadah sampè' potong sampèyan. Sampè' irban-irban ka'dinto sampè' terpatah-patah. Sampèyan ibadah malolo sampè' colpak sokona, colpak ponapana nyamana, du'-gheddhu'en. Lebbi utama sampèyan apolong bân orèng soleh, ju'-toju' bân orèng soleh, ngajhi ka orèng soleh, lebbi bhâghus ka'dinto. Ètèmbhâng ibadah sannya'-bânnya'an, dhâghâ potong. Apa mon dhâghâ potong nè bahasa anu? Hah? Remuk. Nah, dhâghâ remuk. Ibadah dhâri sakèng bânnya'an dhâghâ remuk, dhâghâ ta' nemmo, dhâghâ potong kabbhi. Afdal, lebbi utama itu. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan apolong bân orèng soleh. Nah, adhâpun sè ghellâ' coma orèng wali ka'dinto, sampèyan ngabdi ka orèng wali, masemma' ka orèng wali, as-suhbah ma'al wali, ka'dinto ta' patè tampa', ma tadhhar ta' tampa' biyasana barokana, kecuali orèng wali ka'dinto ampon èpondhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna ulama, "Siru ilallah urjan wa makasira." Ngèrèng, mangkat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ pangajiân, mangkat, urjan wa makasira. Makè parappa'na potong sampèyan. Makè parappa'na stroke, mon bâdâ pangajiân, mangkat. Pa' la matè tèghâl, Pa'. Apa napa? Kaulâ sareng ajunan pakon dâteng ka Allah, pakon ajhâlân ka Allah, dâlem kabâdâ'ân ponapa saos. Si urjan wa makasira, makè parappa'na sakè' sara, makè parappa'na stroke, ponapa potong dâ' remma. Mon bâdâ pangajiân, mon bâdâ ngajhi, mon bâdâ ponapa nyamana, kasempadhân kaangghuy kaulâ sareng ajunan nambâ èlmo, mangkat. Ponapa jhâ' sampèyan makè la ta' mangkata, pagghun matè misal. Makè la mangkat, pagghun la matè. Yâ, ango' mangkata. Ango' mangkata mana, mangkana sampè' abdhina dhimèn pernah ngèdhing carèta, karena marè sè cè' pasèr, ponapa Imam Nawawi, ka'ènto manabi bâdâ apa, potan, sossa dhâlem. Manabi bâdâ potan sossa. Polana ta' ngajhi. Polana ta' nambâ èlmo. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhunten. Mon potan cè' bhungan. Bahkan mon bâdâ potan, pas padam cè' sossan, "Ya Allah, ma' teppa' ka potan." Nah, bahkan mon teppa' ka rebbhu pas ta' padam, adu'a, "Ya Allah, bân padam." Dhing padam pas sokkor, "Alhamdulillah," cè' nyarèngnga. Nah, ka'ènto dhâddhi, dhâri sakèng pentingnga kaulâ sareng ajunan ka'ènto ajhâlân ka Allah, buru ka Allah, abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun kaulâ sareng ajunan parappa'na sakè', parappa'na pelengngen, ampon. Sobung alasan kaulâ sareng ajunan, dimma ta' entar koloman, ko' pelengngen malem. Pokok ka'ènto dhâbuna, mangkat bân makè la sakè', makè la sossa, makè la dâ' remma, mangkat bân. Anapa dhâbuna? "Wa la tantadhirus sihhah." Jhâ' ngantos sehat. Ngajhi osa ngantos sehat, man. Anapa? "Fa inna intidharas sihhah battalah." Karena ngajhi ngantos sehat nèka, anu, korang bhâghus. Korang bhâghus. Dhâddhi, ko' malem saporana ta' entar ka musliminan. Arapa? Ta' patè sehat ko'. Ta' alasan ghânèka. Sobung alasan. Mon ngajhi nèka sobung sakè', sobung penuh. La mangkat. Ngghi padâ sè ngoca' la mandhârân bisa. Nah, dhâddhi, ka'ènto dhâri sakèng pentingnga kaulâ sareng ajunan ngajhi. Dhâri sakèng pentingnga kaulâ sareng ajunan nyambhung ka orèng soleh. Bahkan, dhâbuna sèttong keterangan, 90% èlmo ka'dinto bisa èpadâpa', bisa èkaollè bita'alluq. Kalabân cara kaulâ sareng ajunan kowat hubungan sareng ghuru, sareng orèng wali, sareng orèng soleh. Dhâddhi kaulâ sareng ajunan bisa ka'ènto èlmo sè manfaat ka'ènto 90% bisa èkaollè kalabân kowatta ta'alluqka sampèyan sareng orèng soleh. Kowatta ta'alluqka sampèyan, hubunganna sampèyan sareng orèng wali. Saèngghâna kaulâ sareng ajunan ka'ènto makè sakonè' kadhâng èlmo ka'ènto manis. Makè sakonè' èlmo barokah. Mangkana orèng lambâ' ta' patè orèng lambâ' ka'ènto lem-alem, nè' sakonè'. Jhârâng èngghi mon kodhung alèm, yâ jhâ' orèng lambâ' alèm. Coma kadhâng bâdâ orèng ka'ènto ta' patè alèm, kèng dhing abhânta kassa teppa'. Anapa? Andi' èlmo sakonè', kèng ka'dissa' kowat hubunganna sareng ghuruna. Saèngghâna dhing abhânta kassa teppa', sesuai. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhâbuna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, beliau pernah adhâbu, "Man ta'allaqa biz-zayyan nalal aman." Sapa-sapa orèng sè andi' hubungan kalabân orèng soleh, orèng sè ngaghungè akhlak, orèng sè ngaghungè hubungan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalal aman, orèng ghellâ' bhâkal aman. Bhâkal salamet. Salamet dhâri ponapa saos? Salamet dhâri fitnah akhir zaman, salamet dhâri tangghimungna kabâdâ'ân salamet sampèyan. Wal itmi'nan, èpatennang atèna sampèyan. Ola atè sampèyan, sampèyan mon bâdâ orèng soleh kadhâng. Ma' polè sampè' cabis, ghân ngabâs sè ghellâ' senneng ghellâ' sampèyan. Manabi orèng semma' ka Allah. Mangkana, iyâ bâdâ kadhâng ulama kèto, apa orèng kèto, sampèyan ajhâring ka orèng ta' jhumbet. Ta' indah neng mata. Padahal ghântheng orèng. Anu, coma dâ' remma sè. Bâdâ kadhâng orèng soleh, orèng wali, makè ros-koros, makè kalambhina ta' patè teppa' kassa, dhing nyoladhi bi' sampèyan, ma' senneng. Abâ' ka'dissa' sè ngaghungè sir, ma'. Ngaghungè rahasia sè ta' bisa èoladhi sareng panjhennengngan kalabân mata zahir. Saèngghâna kadhâng sampèyan nèka katemmo bân orèng, wah, lebur ngara orèng, wah, bhâghus aghâ'na. Nah, anu, ponapa nyamana? Atèna sampèyan sè ngoca', ma'. Atèna sampèyan. Bân kadhâng ka'dissa' bhender, ma'. Bhender. Kadhâng bâdâ orèng lèbât. Sampèyan pernah ta' kennal, karo ghun lèbât sakalè rabân. Ngoca' sampèyan. "Huh, dâri matana bhâi la lècèk aghâ'na orèng." Èpangghi sampèyan. Èngghi. Mangkana bâdâ dhâbu, "Ittaqu firasatal mu'min." Tako'a bân dâ' ka firasatta orèng mu'min. Dâ' ka, apa tebbhâghânna firasatta orèng mu'min. "Fa innahu yanzuru binurillah." Karna firasatta orèng mu'min kèto ngoladhi, napa nyamana? Ngabâs dâ' ka nur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kadhâng bâdâ orèng lèbât, "Oh, bhâghus ro orèngnga." Orèng ta' bhâghus. Nah, kè sabânnè bânnè colo' sè ngoca' kadhâng. Atè, atè. Nah, mangkana ta'alluq bil saleh. Nah, hubungan, pabânnya' hubungan kaulâ sareng ajunan sareng orèng saleh. Nah, manabi la ampon semma', nah, dhâbuna sabbhân, pajhân ngastètè. Karna sampèyan kèto jhân semma', jhân semma', jhân ghi' jhân bânnya' coba, Ma'. Kadhâng ghuruna èangghep kancana, Pa'. La kodhu ngalako, isa la along-polong malolo. Ghuruna aghâjâ' malolo, aroko' malolo. Apa jhâ' padâ aroko', ro? Jhâ' padâ ngakan, jhâ' padâ aghâjâ'. Ah, dâ' aghâjâ' bi' sèngko', kowa. Nah, mangkana, ponapa? Cobâna orèng sè semma' ka ghuru ka'ènto, kadhâng ghuruna pas èangghep kancana. Bahkan pas ngo apa jhâ' padâ, ro? Padâ ngakan, padâ tèdung, ding-tèdung padâ jhâilan kadhâng. Dâri sakèng semma'an. Dâri sakèng semma'an. Bân sami, lambâ' Kanjeng Nabi bân sakèng tojughân. Apa mayu hormat, jhâ' la padâ ngakan. "Wa qalu ma li hadzal rasul ya'kulut ta'am wa yamshi fil aswaq." Apa jhâ' makè utusan padâ ngakan è pasar, padâ tèdung, padâ apa? Ta'an, napa nyamana? La kodhu semma'. Dhâddhi, kamanossa'anna la jhân paddhâng, Pa'. Jhân paddhâng. Dhâddhi sampèyan kèto èyatorè pakowat ta'alluq sareng ghuru, kèng ampon, pandi' bâtes sampèyan manabi sareng ghuru. Saèngghâna kaulâ sareng ajunan kèto tettep ollè barokana orèng saleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Pakajâ pakompa', Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, dhimèn, ka'dinto bâdâ Al-Habib, orèng wali kèto, asmana Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Nah, beliau ka'dinto dhimèn orèng wali, Ma'. Orèng semma' ka Allah, kowat ta'alluq ka orèng wali agung, wali besar kèto, wali semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È sèttong bâkto, è zaman ka'ènto, bâdâ sèttong orèng entar ka pasar, entar abâlânjhâ. Dâpa' ka pasar biyasa bâlânjhâ, bâlânjhâ sayur, tahu, tellor, cabbhi, kabbhi, bhâbâng, kabbhi. Pas ngobângè dâging, mellè dâging, kon sapa bâlânga'an? 100.000. Pon, lastarè bellè, molè. Dâpa' ka tengnga jhâlân, orèng ka'dinto katemmo tapakpak sareng orèng sè nerraghi janaza. Orèng èghibâ ka kobhurân, guys. Dhâddhi biyasa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Orèng ka'dinto enga', engko' lambâ' è bâkto koloman, dhâbuna kèyaè, ca'an mon entar ka, napa nyamana, nyandhâ orèng matè, arabât ka orèng matè, arè ghânjhârânna padâ bân sèttong ghunong. Mon sampè' ka kobhurân, padâ bân duwâ' ghunong. Kirotonè, 2 kirot. Sakirot padâ bân saghunong. La paènga', oh, dinah ko' noro'a bhâi. Dinoro'. Tanya'aghi ka orèng ghellâ'. Ponapa mayyiddhâ sèra nèka sè èghibâ? Mayyiddhâ Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar. Oke, èghibâ ka dâlem kobhur, ka kobhurân, èkobhurraghi, ngantos orèng ghellâ' èghibâ. Bân ghibâna bâlânjhâna èghibâ. Pon lastarè kobhurraghi, palèman orèng ghellâ'. Dâpa' ka compo'en, "Ya', Lè', bâlânjhâna." Bâgi, kabbhi bâgi. Èmassa' sareng binèna. Sayur rè èmassa', tellor rè èghuring, tahuna èghuring, kabbhi cabbhina kabbhi ètong-potong kabbhi bân bhâbângnga. Lastarè ka'ènto, karè dâgingnga. La dâging kèta èmassa', èkella. È bâkto dâging kèta èkella, ta' massa'. Dâging ta' massa'. Dhâddhi, abit sampè' bârâmpa jhâm, ta' lem massa' ngolok ka lakèna. "Ka', iyâ dâging molaè ghellâ' èmassa' pagghun èkella pagghun ta' massa', Ka'. Arapa ta' iyâ? Coba angka' ghellâ', Lè'. Angka'. Anu, kella polè." Kella polè. Dhing ollè sajjhâm ècongngo' pagghun, pagghun dârâ kèsa, pagghun sè biyasa dâging sè metta kèsa. Dhâddhi aèng sè panas kèsa ta' ngaro dâ' ka dâging, kèsa. Dhing èangka' polè, èbâliyaghi sampè' tello kalè. Pagghun, kèsa. Ta' massa' dâging, kèsa. Akhèrra, pas ngoca' sè lakè', "Oh, mon rèya dâging ajaib, Lè'." Dâging ajaib. Masa' dâ' iyâ? Dhâddhi akhèrra sè orèng kèto acabis ka sèttong kèyaè bâkto ka'ènto è zamanna. Mator, "Kèyaè, abdhina ghellâ' ngobângè dâging ka pasar. La, dhu ponapa dhing èmassa' ta' lem massa', Kèyaè. Dhing èkalkal ta' lem massa', ta' lem dâging kèto, Kèyaè." Dhing parèksana sareng kèyaèna, "Bâdâ kadhâddhiyân apa ghellâ' ka bâ'na?" "Sobung, Kèyaè. Coma abdhina biyasa mellè ghellâ' entar ka pasar. Lembah kan ta' ètabâr bi' abdhina, Kèyaè. Biyasa, oh, 100, hargana 100 bi' abdhina." "Enjâ', bâ'na salama mangkat atau sampè' molè, tadâ' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân aneh?" "Sobung, sobung. Coma ghellâ' è bâkto abdhina palèman, dâpa' ka tengnga jhâlân abdhina katemmo bân orèng ngater jenazah. Dhâddhi noro' abdhina, Kèyaè. Karna ca'èpon mon nyerro' jenazana orèng, nyerro' jenazah, ta' ghânjhârânna rajâ. Ponapa dhâbuna kèyaèna? Sapa nyamana jiyâ jenazah ghi? Ca'èpon jenazana Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Al Habib Hasan bin Saleh Al Bahar. Ponapa dhâbuna kèyaèna? Ajiyâ sabâbbhâ. Boh, ponapa maksodda kèyaè? Ma' polè sampè' dhâghingnga manossa, Cong. Dhâghingnga hèwan. Noro' jenazana orèng soleh, ta' èkello' apoy naraka, Cong. Dhâghingnga hèwan, napa polè dhâghingnga manossa. Bâ'na noro' kèng karna cinta ka Habib Hasan bin Soleh jiyâ. Saèngghâna dhâghingnga jiyâ èmassa' abibân, èsabâ' ka apoy, ta' èkello', Cong. Ajiyâ manabi dhâghing la kodhung cinta ka orèng soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. La orèng soleh ka'dinto bânnè polana sè Habib sè dâteng dâri Jakarta, ka'issa. Ka tatangghâna sampèyan nèka bânnya' sè soleh. Kèyaè-kèyaè langghâran, ka'issa, bânnya' sè soleh, ka'issa. Jhâ' anu la, jhâ' sakè'è bi' sampèyan. Luhumul ulama sammun qatil. Dhâghingnga ulama nèka, napa nyamana? Racon yang mematikan. Dhâddhi jhâ' ca'-koca'è mon ulama. Jhâ' kabâji'i, jhâ' rasanè mon ulama, mon orèng soleh. Amanapa? Sammun qatil, daging yang membunuh. Napa nyamana? Racun yang membunuh. Jhâ' sakè'è. Bahkan dhâbuna Allah ka'dinto è dâlem hadis qudsi, "Man adzani waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Sapa-sapa orèng sè merrangè orèng wali, merrangè tang kekasih, sèngko' sè merrangna, dhâbuna Allah. Mosona Allah langsung. Bânnè Rasulullah, Allah langsung mosona. Sapa-sapa orèng sè nyakè'è orèng wali, nyakè'è orèng soleh, sèngko' mosona. Mon la Allah amoso bân Allah, bâdâ remma. Adâ' sè lebbi rajâ tèmbhâng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kaulâ sareng ajunan hadir ka tempat ka'dinto, moghâ-moghâ ollè barokana orèng soleh. Moghâ-moghâ kalabân hadir panjhennengngan ka'dinto adhâddhi sabâb kaulâ sareng ajunan ka'dinto bisa kampong ghu'-lagghu' ka orèng soleh, saèngghâna bisa apolong ghu'-lagghu' è sowarghâ sareng orèng-orèng soleh. Amin, Allahumma. Hadirin, para alumni, para tatangghâ, para masyayikh sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ka'dinto sakonè' bhâng-sombhâng dhâri abdhina, korang lebbina nyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.